forage, ya ala kulli hali nge tayari, ba inge adjo fa pvungule mindru, sha baki mo gashi lo alimi hata lihise. Kwezi watukufu. Yahenda. Izo mtso uzijua, hau matumaini mzijue, haparo zamba harumwa télé, yo mwendze ya ukaya, o wandru 5000 ya watowa hazini, ngapvo wadunga mwezeshelea, amba ukaya, ya bora ha, ngamdjo towa tsena. Eka mzeshelea? Hazamba. Basi ngamwamini ukaya, muda utso hale, haazimia, raisi, ikao ngamdjo karadha kana pvaha mrevu badzina, kutso pvwa nkanywa, sha ngedjo wahondra, ribamba djesheo. Aka djesheo, apvo kudja vumbwa mndru, lele kalima leko vumbulwa mwana, eke mba haribi yadja. Basi raisi woyi, nge ndziani ya utowa hazini wandru 2500, 2500 personnes. Haazimia watowe, yatiye wandru hahe, hauka hapanga voti za madéputé. Hakika. Hapanga mwendo ya wendao, yapvo lazima yarenge wandru hahe, yawatiye buhari yapvo. Yapvo kwezi haina unona kaburi ya mzade neombwa, haina wesheleye yenya na djivure, baba ndraka za wanu karina uridi, yapvo ndasi hau ndaye, hakika, lazima yalawe. Nalawe! Azali, nalawe. Nalawe! Ngamzambo pvanu wasa timbeni foka Azali, Pelu, Kiki, Fakri, wadaliya nkodo ya ukaya wandru wao, yentsi djibwane, wakazi wa djibwane, yentsi yendja no mharibati, hauka izo Azali yazamba, ezi ntsi zo pvondze wadjo warengele gashi, wadolusa, pvahe peuple fa, handzaya na ufaruma nkodo. Izo hazamba kwezi watukufu. Basi omwimu watru faliki ndzima, nalawe. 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 Hamiso ndo ukaya ngasi harumwa yesheo sha mwanadamu. Haukaya, tsipara mba isi ngamyambo, na ngamdjo usamihi, nyi wandru mwone hisi pvanu, haukaya kitarehi, wandru kwadji uria matso. Waka mfaume ya Kumasiwani, yalombwa Said Ali bin Sultani. Said Ali woyi, miongoni mwa wandru watsuka umwandza ndo mdjini hawo Ikoni. Iho ndiyo yalola. Basi wakati wanu ni ya ukaya, ngaridjo mwona ka kweli mfaume, beka yende nguswalize magharibi, eka hare esala, efatiha, hadja wala mwalina, ngaridjo nda zatru. Basi eka himi ngaridjo muwa. Ehadisi idja, wende harumwa emagharibi, hasome Fatiha hadja wala mwalina, kadja shamrengia. Hakauha, kadja ona mndru afungue swala hashidia. Basi, hende hapara mbaye wahe bwana woyi, yamba msakasi, wa ilali yadja mrenga mbaye baidi, yatawabe nda zahela, nda zahe Maore, izo nde zahundra raisi wahe CRC, nde zahundra raisi wahe notabilité yahahe, nde zahundra raisi Kosimi, nalawe. Wandru wandzwa nselio. Hauka kapvatsi pvahanu. Na pvanu hongozo dalala wakati paro swala djumwa hawo. Izo ngamzidjuwao. Hongozo dalala wakati paro swala djumwa hawo. Haina mdru Ngazidja, waye masiwa ngondzo uremi mbi, ya uswali djumwa sha maskini, ngono mwahe mana, hauka wanu ngwaro misirini, hau hapvo shobeti kamtsidjawi. Era isi weka dja paro kwa masiwani. Ala kulli hali. Siwa Rashi Ahmed Abdallah. Uwo ya uthamani le dzina la raisi. Etsu yakwenda mdjini, hata otso mwandza, wa ughafiliha. Rikana raisi arumwa Said Mohamed Djohar, ni namna iyo. Rijana Sambi, ni namna iyo. Basi kwezi wa Komori, hindru ihu, shanikwa mndru mtiti, sho umenyeha, hindru ititi, shanikwa mndru muu, sho uhuwa. Yapvo nde zaune meso hatru, ya uka leo, waramia ukaya. Anga mwandza wa Azali ya rohe, boriaje, na tsolawa. Nalawe, nalawe. Azali nalawe. Azali nalawe. Mdjo ndamina Usmani Maulid. Omuhimu ndo ukaya, hamenye ntsi, haitsamba Azali nde baindara. Hamenye ntsi ya uka hamanyisa ye mkomori ulo hula ne ulo Ulaya. Hamenye ntsi ya uka handjo mwali hunu, hamanyisa ye mkomori ulo pvanu nkano shumbo harmonie, shandusha shangamia. Haizo kwezi, on l'en veut. Karitsondza rimwone. Basi yapvo, haina nomba ukaya nganyina haine, basi mrake ina zambe, ya uka la haine, le rancune n'existe pas dans le dictionnaire naturel. Izo za mwanadamu. Na mamwabini ka la haine engendre la haine. Kana udjo kana droit ya kana haine contre son peuple. Yakana haine contre na mdru wandzani. Yakana haine contre un homme intelligent, contre des gens de bonne foi, de bon sang. Kana mdru ujipermettre, yakana monopole ya haine contre ze instances izo, ike mdru mdzima kana udjo kana haine contre un chef d'État haineux. Nalawe. Donc, kwezi watukufu, kwezi watukufu, c'est notre colère légitime. Hakika. Kamsiye bani, nimwambiye nukaya, wandru rishiliya mwandzani hunu, hata wazungu wadungao eze réseaux sociaux. La France, au moment où nous sommes là pour nous manifester pacifiquement, étant reçu à l'Élysée le 22 juillet, ah non, le chef de l'État comorien, la France cautionne. La France cautionne à la dictature. La France cautionne à la tyrannie. La France est complice. Tout ce qui arrive à notre cher peuple, la France est complice. C'est pour cela que nous sommes là aujourd'hui, sur une terre française, pour dire non. Donc, étant à l'Élysée, le 22 juillet 2019, cela illustre que la France a une grande complicité quant à la dislocation de notre archipel, quant à la dictature qui est l'œuvre d'Azali et son parti politique. Je vous remercie. Wassalam. Nalawe, nalawe. Azali. Assalamu alaikum. Kandzani ndjize Préfet Said Hamadi, Said Yassini, kaulu ndzima, harumwa ye tarehi ya leo. Uko ye tarehi iyo, omrongoo uwo, uwo ndo mrongoo warengwa ne diaspora séropositif. La tsi diaspora, la fitna. La lo hamba fitna. 2015, Ikililu ahantsi ikao hunu Farantsa. Uko she ikao isho, mi mingoni mwa wandru rahantsiwa Farantsa, ridje ripange ze voti za huwa Komori. Iyo décret ministériel rahantsiwa hunu mdjini, Saidi Hamidu na mi Faruku, nde rahantsiwa hunu mdjini, rahantsiwa wandru 12. Bahi, harumwa mwaha wa kamili, rizungule Farantsa inu, ha upanga namna ya uka wa Komori walo Farantsa wa voti. Bahi 2015 handa 2016, wakati heze voti, Msaidiye yaruma wandru wanu leo, wadje wandru wapange wa Komori wado voti, watolwa financement ya 300 000 euros ne Union Européenne. Warere dje rifanye ze voti, Msaidiye harenge ze mali izo, hamba kartu wa Komori, kwana voti, ba ngwadjo rangamiza harumwa ze voti zinu. Hai, namwishiye. Msaidiye, ola ya ziya ze voti 2016, ka wa Komori watsi voti, yarudi leo, enda yapanga wandru kari na mado madai, mdo voti. Ulonge, na mkeradhi, bonyi wandru wahe séropositif, ya uka rimrambuwani, ngaridjuwao, ngaridjuwa wandru wa mrumani, ya uka wao ndo waziya djana, warudi wa mrumani leo, ya uka leo dje rivoti, neze kwa Komori, ngwadjo voti. Wa Komori, ngwadjo voti, sha uko no fwariya sirikali. Wao ngwadjo kombo warenge Komori, rivoti sirilo hunu, watsina uka ngaritsahao ruhusa yahe daula Komori. Wassalamu alaikum. Alaikum salam. Nalawe. Said Yassini. Azali! Azali! Marhaba. Nodjokaya Azali ni raisi wahatru. Naye havoti wandru. Havoti wandru. Aba mdjo. Nge havoti wandru dje bom. Nge havoti wandru dje. Wakati kayo hata haba haka tsubutu hena fungu ni azilwa. Aibu. Nge havoti wadje bo mndru wakati kayo hata mpaka leo katsusubutu hena Mbeni. Nge zabari hili nyuma mvoti ndo mitsa mihuli mtso mparaja iyo. Hatru aba honi nge yabo. Abo nge mndru hama miyo, lazima rihime rimrongoze, yaelewe ukaya, yetsi nde mndru hata ula ne ntsila. Ne ngudjidjuo, sha zili ko zizavo. Watukufu. E makati yanu, ngaridjo para Assoumani Maulid, ili yadje yaonese zahe fikira uhusu e mwanadamu woyi, hauka eka pvafungulwa mndru, wapviri ndziani, amma radi yana mndru mdzima, nde yarenge ntsi mateka, Azali, rimrongoze yaelewe. Azali! Azali! Assalamu alaikum. Emwalama yatrende pvanu yasabikiwa mwanipara, yapvo ntsakana tafauti nyindji katsina uka nidje ndjibu omparo yanipara. Watukufu, raonana pvanu, rionana, ngamwambeni zade uka emionano inu ngedjo uziya ha muda utsu wa hule. E manifestation lo Bellecour, yaliyo la République, yaliyo Place d'Aix, yaliyo Masséna, yaliyo Lyon, yaliyo harumwa mdji wa Senegal, marché Dakar. Yaliyo wadja harumwa she isiwa sha La Réunion. Yaliyo harumwa zisiwa zindji, za zindji za ntsi yahatru. Ngadjo uziya harumwa muda utsuwale pvanu, hauka ushindzi, uhisa nga parihani hawo. Ngarimnikani miadi iyo, ya uka pvanu muda mshashi, entsi yahatru ngedjoka ntsi ya demokrasi. Ngedjoka ntsi ikao itolwa emadhwalimu waitrendeya. Ngedjoka ntsi ikao haina mdru ulo pvilizi entsi yatsu za haki ngudjolawa. Ngedjoka ntsi ikao emahakama, ngedjoka mahakama ya kweli ya hukumu hena wandru hena namna lazimu. Apvo nge kwezi, owandru wakaufikiri ka wandru kaulemewa, raha mbwana inedje waswili wapvewa. Hauka karidjalemewa, ne mbwana ngedjo waswili, pvanu na muda mfupvi. Nizo riwambiyao, owadungu hamba ukana, pvanu ze mbiyo zinu ngarizendao, ritsahe shauri ikao ndo wamenye ntsi inu. Ngarimwambiyani ukana hidja sitsopveya. Ngaridjo rapvela oripveye, owadjo hudja ndo wana wa nyumeni, ikao wasomo, ngwaona msomo lazimu, ngwao waaminifu, ngwaone mahaba he ntsi yahawo. Na wandru wanu, ro waliyo, ro wakaya, ngwadjo udjibu ye mahakama, sha mahakama ya kweli ya haki, haina mdru ngudjo djulwa, yakazo pvahanu yakaya. Na izi yarenda, ngedjo mkula hanga lidjo bule ntsi iyo, rilidjuwe. Apvo ngezile kamwe mabenda ufupvi, ndo kana furaha yo rohoni, ya uka pvanu na muda mshashi, ngaridjo wonana, sha haudja rifete. Ngaridjo wonana, ridje rizine, ngaridjo wonana, rireme bora, na uka ola mdru rimparisa, entsi yahatru ikombowa, indjia harumwa mihono ya wandru waaminifu. Wassalamu alaikum. Azali! Azali! Kiki! Benu! Marahaba. Makati yanu, ngaridjo wonesa ukaya, usiku wa djana, harimwa wakati kayao, owazee wahatru wasubiriwa ni mazetwani, ili waadhibulwa, waepvatswa aibu, harimwa ze ngazidja zo fukare, sisi wana hawo, wanantsi mawatwaniya, riwaniya Komori, rikaudjihundra harimwa mkontsi wa kiwatwaniya, wa uhandaliya emwezi 6 juillet. Apvo ngoritsanganyiha, ndasi ne mawatwaniya hama ndasi, emazama, nano walanzioni, rionese ukana, emwezi 6 juillet, ngedjo kausherehilwa hunu Lyon, na événement iyo, omkontsi wahatru unu, ndo udjo kauparene, yaani ndo udjo kauwendesa, hapvo yakasi mawatwaniya. Pvahe wala ngwadjo ka harimwa zala kavuza hawo, wadwale mahoho, nono emadjavua. Apvo ngwatukufu ndo wonesa ukana ye barnamaji. He namna idjo kahenda, ngapvadjo ukaya conférence, ikayao ngedjo animewa ni wakwembe, wadjulihane pvo ntsi dju pvanu, na le juriste ha daraja ulemengu, Mohamed Rafsanjani, djapvo kuwa djau, ngudjo djihundra bavuni, Docteur Barouane, ne hama ndawo, rewaswili, ye mwezi 6 juillet, ngapvadjo ka isherehi, idjo handaliwa ne mazama ya kishababi, ne mazama kinantsi, ze mouvement hama ndasi, nano wanazioni, djapvo kuwa djau, ngapvadjo ka mshindo wa twarabu, izo piya ngamdjo uziparisa he namna hazo. Lakini ka muhimu, ho sherehe pvanu yapvo. Watukufu, ngarendeleo ne barnamaji, na uonesa ukaya, emakati yanu, Said Yassine, lazima unike, emdru ya lazima dje pvanu, nafikiri, inele ramze hatru, Bembela hoye! Azali! Wala we, Bembela. Bembela, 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 Bembela. Leo mbaba balafe. Izo ndrabo katsina ulapvizi. Hayo! Namnangalia poto la Azali lidje pvanu. Kabla ya uka ndjena mbeze mada kado ndjuka uzitekeleza pvanu. Tsika msafara sha tsika ukusudi nifanye hata niwaswili usiku wa leo, huka leo ndo usiku rifanyao tahatima ya mwiso ya Azali. Hauka, tayib. Leo ndilo, nalipvosa hunu dja. Apvo ngo raha, raha, nidjandjiya harumwa ze mada kando djoka uzamba pvanu, ngabidiyo wake mazarufu wayili, wanazidjana, wadje wake bapvuni mwami. Tayib. Ni Sharifu, sha mwanamshe. Yapvo namletsile tujodi ngosi mndru yapvo mwenzangu. Donc, Izo nde zakonipveha pvanu ndo ka pvala ze maandamano mbili rafanya, risimweza la mtara. Leo ngaridjo kaudja ritimizi, leo karina kausoma ze wala mtara. Sha leo inu ngarisomao za mwiso zahe za mtimizi, au karisa riparisa ye kodi, yo nde mana nakubali sho nde isho. Bo kari pvanu risa riparisa ye kodi yaho ugangi wa Pemba, nano masiwani pia yafanya, nano wandru wadzihwa, nizo nde zadzihwa na mo, nane shesa bisho wanadamu wa Ulaya, risa riparisa ye kodi, apvo ngwapvo rikaubali sho nde sho djeri towe kodi iyo, yapvo yo nde ajali yahe leo, yapvo liko djeri mtimizi. Yapvo nde mana mba ukaya, na wake, mazari mfuwaidi wana zijana, wadje warisomeye ze sura mbili za lazimu zisomwa pvanu, nge rimtimizi, ye sura ya handani, mdjuka wa Tini, ye sura wa pvili, wa Samai wa Tariki. Donc, yapvo tsika umwambia nge tayarisha, atangiro, ngwa mana kana ukiri nde ritimizi, mana yapvo ndo mwiso, sha lazima ndongo mba pvirandzi. Nimeneseni mbapvi ye sura yahe mwanadamu woyi, kinyume wamba ukaya hari ntsi lapviza, mdjo lapviza, apvo nyi mlo présidence. Pvanu ka, katunga rongo sutunda mi anu nyi udjirengeza, mke tayari urenga, na mrenga mana mindja parwa mba ndrabo, ne zongo nzuka mba zuka direct. Hangu yapvo tsiwo mwambiani ndrongo kauzo, mafala waka, sha mwambiani ndrongo za kweli. Ezi ngo ya handani, ngamtondoni mwambieni, ye heli yahe mwanadamu mwamdunga woyi. Izo ndja paro zamba sha leo ngamzambo, yapvo ngamdeo sha ngamzambo, yapvo ngami clair ya izo nambao. Handani, ndo ka pvanu wakati wa handani wafanya ze twabia mbi zila pia, eze ndrongo zinu pia rika uzidjuwa sha karidja paro zamba. Sha eka leo ngarizambao, zinga zidunganao, ne zitrendwa zaho, no mwendo waho. Inde zatsonga leo rizambao. Apvo ngo pvanu mwanadamu woyi kana ushinda yakena adabu, hau yastehi mndru tsuka uyontsi, hauka pvanu, mwanadamu woyi kadja zaliwa Mtsudje. Pvanu ngapvo amba ka pvanu mana mtso ulapva Mtsudje hindri, karina ulapva mdji wa Mtsudje. Hauka Azali, wola tsi Mtsudje. Wola hazaliwa hondze, wola hazaliwa shamba. Hazaliwa shamba, pvala kadja zaliwa Mbudadju, hazaliwa ndo waka shamba, udjumwa mdji wa Mbudadju. Mze Azali ya mbala hunda Mtsudje. Apvo ngo apvo mndru yazalwa shamba, yatsuhundra malezi, yazalwa nda inalanda na nyinyi, yapvo kadja djo shinda yakena adabu, hau yahundre malezi, ha? Apvo ngo yapvo wandru wa Mtsudje, kwadja djo mrongoza, inge ula mwana wa Mtsudje, bahi wa Mtsudje wadjo mrongoza. Halisi. She mana wadjo mrongoza, ndapvo wadjo ka ula mndru kao, halelwa pvwadzima nezi nyama, yapvo ngwatsu wadjo menya wakati. Apvo ngo katsina mndru wadjo msitehi. Eza pvili, nimwoneseni aibu yahe mwanadamu woyi. Ya ukaya, woyi mndru yatimizi ndrabo, kakadja paro dungana mndru, yamfanyia wungwana ya utimizi, ye wandrabo wundru ya kuhumbahara. Mwono ka sito la mbaha ibize 14 milliards, wundru ya mbahara yamfanya gouverneur. Wanadamu wamfanya ze ndjema pia wafanya ndrutsi hindru. Apvo ngo ila nde heli yahe. Apvo ngo pvanu, e mwanadamu woyi, inu huluka. Apvo ngo apvo tsikandza nonese ukaya, haparo djaliwe pvanu ale 2002, Endrongo yaifanya, hadja haharayo wa Komori watsudo badiwa ze permis zahawo. Randzi yapvo rizilaniha ze permis zahatru kwatsu shandjo. Na pvanu ze ntsi zatawaliwa ni Mfarantsa. Eka wabala ze permis zahawo wadja hunu zo, uzishandja au wazirumia ndizo wizo. Bahi wo nde mndru yaka udja ritolezo. Apvo ngo yapvo tsikandza nimwambiyeni. Wandru mlo harumwa ye sirikali ya Bill Mapuzi. Nimwambiyeni ukaya, umtwala yalo nuwa pvasa. Hata mtwala we ukaya ngwandzo harumwa mezi mili miraru pvanu, yapange ndziya ukaya, wala yamba ukaya wombwa, wo ma SDM, wo sans domicile. Basi hamba ukaya wandru wao ngwandzo heni mndru duka enda Komori, yapvo duku baluka wa Komori tsena, no hamba ukaya kwatsina makazi. Wona, udjoka ubali mapesa, yadjoka handisa 500 euros uheya, yapvo eka haya bali enda Komori ngudjo pvohwayo. Sha ngandzo ya yatiye banki, yarengwa ze droit za lazimu. Hai. Apvo ngo rika umwambiyani, nyi wandru wahe zéro positif, yapvo taposho ni wodjo pvohwayo kuna unikiwa tsena, yapvo kuna urengwa ntori, yapvo tsorengwa pia. Apvo ngo rika umwambiyani nyi wandru wahe zéro positif, ukaya, pvanu zindzi kao maesha, ikao zotso dotse hana. Apvo ngo djana hangamizo wandru harumwa ze permis, leo ngudjo harumwa ye mapesa ngwambo ukaya, katsandza wake Mkomori yabale mapesa enda Komori. Ima izo pia, izo mafitsi ya ukaya, besha ya mshamba hari ngudjo ka nde 22, mi ntsukuru ye uka le 22 ngudjo kata djawa sulia bahi adja djehun. Apvo ngo yapvo, upande huo, ntsumnike chance, ntswamba kazina urende hacha, ntsumnike chance iyo, uka ngudjo waswili le 22. Apvo ngo yapvo, ngandzo ridjuwe mwanadamu woyi, ya ukaya, pvanu mtsudje kwa yadjo henda hata wamtrendeze, wakati monesa nuka hata msiri wa tumbeni kadja paro swaliza. Apvo ngo kwa yadjo henda warenge mndru wa mafitsi ya mandola, ende yaswalize hula. Apvo ngo wariko mwamba ni wangazidja ukaya. Na mtahadhari, na mtahadhari Ibilisa, mtsikubali be Waislamu, okwa do trendelwa ni Ibilisa. Eka mndru ngwendo nguswali ngwandzo atsidjoshele mbano ngo ya dunia, hawadjoshele mna kopini wa mtamba, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Kabisa ile Ibilisa yo wendza. Apvo ngo na mumlani, amanda ili mwanadamu Islamu alani Ibilisa eka mummono. Ngendje nimwambeni ukaya pvanu waha inu ngebidi uri rimsomeye tahatima yahe, rimbesheye, riparise kodi, apvo ngo ngandzo mazarumfu wa ili wanazidjana hini mndru adjasome sura mdzima, halafu mi ndo udjo pvehe eshononde ni takrima, apvo ngo yapvo, الفاتحة للنبي وآله. Ha? Undani ya msoto wa miziki. E Fatiha shononde ngaridjo isoma halafu. Sha pvanu, leo le 30, djana le 29 juin. Lazimu ritsingira pvanu pia ridje ritowe Fatiha, Kul Huwallahu Ahad ndraru, yaho wandru wa farmu yemeni. Na mtsingira pvanu pia. Sha eza he, eza wanu ngaridjo zitowa halafu. Eko wakati uri ruhusu. Na ritsingile hunu ridje ritowe. Kwezi, kwezi watukufu. Zamba, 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 tsi zamba pvanu. Yakaya haina wakati, haina mwaha, si utsanganyiha, si utsanyiha, haina ndrongoo ikao, reka ngizo ndjema, reka ngizo mbi, za usu Mkomori. Leo kwezi, rifanya madawano hunu, na rizobeza rihura uka rifanya madawano hunu contre le visa Balladur, zo rika pvadzima, ndi Mkomori pvanu, rifanya madawano, riona na crise, sontsi pia, ya hitima nkuu, yaho wandru wanakili harumwa ye Yemeni ya Rwaizi makati yao. Rifanye Ibrahim Ali, leo, zizi djazidjiri, nanga mwana ukate imani ngeta wao, sha izo ndrabo, akao wangazidja wamba djungu la pisho Afrika litsovuba. Kwezi watukufu, ngi wadjibu, wasi dju, holiho si Waislamu, holiho ye bwana woyi, harwaswilisha daraja, ya hudata mradi waze wahahe, she, ye hikima, yaribakia ndo kari yeshelee, o wananyasi wahafa, rwawe Fatiha, pvanu haina mndru ngudjo soma Kul Huwallahu Ahad ndraru, fundi pvanu yadjabe, الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. Telefoni yangu isa mndro, ovo, mdjo tsaswa maba telefoni yangu isa mndro. Yapvo hata mpaka dapvo namdunge harumwa ze portable zindrwadjina. Assalamu alaikum.